cystadleuaeth cynta'r dydd ynghylch y ceffyle'r ceffylau a'r merlod lliw sydd dan sylw'r beirniad Johnny Simpson ac yn cadw cwmni i fan hyn Eirig Einon. Dosbarth siomedig o ran niferoedd Eirig, dim ond 5 sydd yma. Ydy, mae'n diflas i weld, really, ond byddwn ni'n meddwl y vaccinations sydd wedi gwneud y gwaniaeth lenni i'r ebolion mae anyway. Wel, 5 sydd yma, ond mae'r 5 wedi troi allan yn hynod o dda ac y safon wrth gwrs yn y ffair eiaf wastad yn uchel iawn. Mae'r beirniad Johnny Simpson wrth gwrs, dyma tro cyntaf iddo fo fod fan hyn yn Llanelwedd yn y beirniadu, ond wrth gwrs yn ei profiadol iawn ar sawl panel yn cynnwys chaps sef y ceffylau a'r merlod lliw. Wedi bod yn gweithio mewn pob elfen o'r byd ceffylau dros 20 mlynedd ac wrth gwrs wedi bod yn gwneud ceffylau hela, dressage, neidio, rasio, gwrs polo a'r dangos hefyd. Wrth gwrs mae'r dosbarth yma Eirig yn cynnwys y teip traddodiadol a'r teip ar gyfer marchogaeth. Odi, mae'n clas eitha caled i jwdjo, really, bod nhw gyd mewn ei gilydd, ond mae nhw'n rhaid o fe i weld beth mae fe'n lico orau bod i'r ceffylau i gyd yn y fe, so lliw a mae rhaid y confirmations i fod yn iawn y bob beth, so mae chymod mae rhaid i jwdjo bob beth chi'n gweld o'ch blaen. Dyma ni 8-4-7. Mrs Sophie Bailey a Tricklebank top trump. Dymarch Knighton Mr Bits ac allan ar gaseg y Tricklebank Queen of Hearts. Pob un ohonyn nhw wedi cael y cyfle i ddod o flaen y beirniad. Johnny Simpson iddo cael weld nhw'n unigol ac mae'r beirniad yn anfon nhw allan wan ac wrth gwrs Eirig fydd yn tynnu nhw fewn yn y drefn derfynol. Bydd. Clas mawr iawn o flaen, so mae bown o fod yn gwybod beth mae'n moyn wneud nawr. Mae'n siarad â'r steward, so bydd e'n mynd hir continue rhywbeth mewn, byddwn i'n meddwl. So here we are, the first result of the day, and we welcome, representing our sponsors, the Welsh Government, Llywodraeth Cymru, we welcome Alison Epps. Dosbarth cyntaf yn yr adran i'r ceffylau a'r merlod lliw ac wrth gwrs y dosbarth cyntaf yma yn y ffair eiaf yn 2019. Y dosbarth i'r swclod. A dyma ni yr enillydd. Mrs Yvonne Roberts, Modernog Prince of Thieves yn mynd â hi. From Llandegfan and Anglesey with Moderno Prince of Thieves. Second is 1187, Chris Osborne from Yer Valley with Scarecrow Feral Engagement. Third, 848, Natalie Curry from the Gower with Logging Canbot May. Fourth, 847, Sophie Bailey from Fairham with Tricklebank Tom Trump, and in fifth position 849. Yeah, good, well done. Cyd eich eisiau neud? The unofficial result of the first class 136. Dyma ni'r dosbarth cyntaf yn y ffair. Llogyfychiadau. O, diolch. A Modernog Prince of Thieves, chi sy'n berchen ni? Na, owner o'n sefyll o fyna. So, dwi'n producer fo i... So, dwi'n gwybod beth i ddweud. Chi'n bod allan yn dangos yn barod tro yma? Ia, dwi wedi bod yn... ac mae o wedi cael bronze medal o pob pethau dweitha. O, lyflu. So, llogyfychiadau mawr, iawn? Diolch, thank you very much.
hands together therefore. Winning this Llongyfarchiadau mawr I Mrs Yvonne Roberts yn ennill y dosbarth cyntaf yma yn y ffair eiaf. Dosbarth yn adran y cyffylau ar y meddwl lliw i'r cywion. A dyma ni Bodernog, y Prince of Thieves, yn ennill. Third, 848.